Pnawn da, croeso cynnes i'r oedfa. Mae'n hyfryd cael croesawu yn beth i munud cyfarwydd ato ni. Mae'n braf cael cwmni'n gilydd fel hyn ar Bnawn Dydd Sul. Mae'n neis cyfar adeg y flwyddyn pan mae'n braf bryn oerach yn y capel y tu fas. Felly, yn ddiolchgar iawn am hynny. Ond mae croeso'n fesog, a croeso arbennig i Meirion, a fel bod yma ni'n gweddio bydd y gair yn un gwresog i ni hefyd y prynawn wrth ni fyfyrio ar yr hyn mae Dyw wedi datguddio i ni. Yn yr wythnos, cwrdd-gweddi nos Fawrth, fel ni'n dweud bod yma Rhys Roberts o Christian Institute yn dod i rhannu rhywfaint am y gwaith maen nhw'n neud, felly mae'n gyfle da i ddod fan hyn erbyn 7:45 i wrando mwy am waith Christian Institute ac yn weddio dros Rhys ar gwaith yna. Pan dy sgwrs Ffordd i Mercher yn Nimia, bydd Catrin yn sôn am Psalm 23, cyfle i drafod emyn ar-lein gyda Wyn dydd Iau, ac yna'r clybiau am y trola tymor yma digwyddiad am 6 ac am 7. Blaen rybydd wedyn, brecwast dynion di Sadwn am 9, os chi'n dymuno mynd i hynny, rhowch eich enw i Gwydion, ac yna hefyd Steddfod Genedlaethol, Honcaerdydd, mae'n amserlen fan hyn, chi dorri'ch enw i roi gwybod pryd ych chi'n rydd, unai sesiwn bore neu prynhawn ar y stondin, Gwydion sy'n trefnu. Os chi eisiau fwy o fanylion i weld Gwydion, ond y daflen yn y blaen i chi. Castell y mis ar gyfer mis Mai yn y gwaith Lydia Adams yn Slovenia, a Sul nesaf, os dwi'n mynd, bydd Meirion Arwen i eto. Nes i dweud am brecwast dynion? Mae mor o'n anodd, ddim yn gwrando ar fi gyd. Yn cloi gwaeddiadau. Mae ddisgwyliadau yn eitha isel. Ond rhan yn bwysig. Mae'n rhan o waith yr arglwydd. Ni'n dymuno, ni'n profi gwaith yr arglwydd prynawn yn awr wrth ni addoli gyda'n gilydd. Yna ni droi at Dduw i ofyn yn ei fendith e. Arglwydd Dduw, ni yn diolch yn fawr i ti bod yna gyfle ni ddod yn hyd eto, i weld y gilydd, ond yn fwy i dygeisio di o Dduw. Ni'n diolch i ti bod dy ti diddordeb yno ni, ac hyn o arglwydd. Ni'n gweddio eto i ti yn bwydo ni. Ni'n clywed bore yma am y wledd sydd gyda ti i ni yn yr Ysbryd Glân, trwy waith yr Ysbryd Glân. A ni'n gweddio hynno wrth i ni ganu, wrth i ni weddio, wrth i ni wrando a dy air di, wrth i ni glywed air di gael ei esbonio. Ni'n gweddio, bydden ni'n profi dy ysbryd di yn goleuon llyged ni, yn cyffwrdd yn calonnau ni, yn siarad i ni fel cynulleidfa ond hefyd fel unigolio. Ac o Dduw, ni'n gweddio bydde hynny yn llenwi ni gyda'r arglwydd Iesu Grist. A bod ni wedyn am fyw bob dydd mewn ffydd yn ei ddilyn ni o arglwydd. Ni am weld i yn fwy na dim byd arall. Ac felly ni'n gofyn hynno, trwy Meirion, trwy'r oedfa gyfan, neu di ddangos mwy o'r arglwydd Iesu Grist i ni. Mae ddalan calonnau ni, i ni gael ymateb yn gywir i fydde. A fydde hynny gyd mwyn i ogoniant ti. O Dduw, ni'n gweddio ti sancteiddiad enw ni'n plith ni heno. Amen. Amen. Diolch yn fawr, Audrey. Hyd yn oed pan ti'n anghofio pethau, mae'n neud ni'n hapus. Wedig os ti wedi roed yma, a ti'n dechrau anghofio, ni'n okay. Ni'n okay. O'n i'n sôn heddi am y hyfforddiant ges i 84 i 87, 1984, 87, o dan law Medrys Hugh Morgan. Ac fe ofynodd i fi un prynhawn di Sul, fel o'n i'n cael te gyda'n gilydd yn y mans, beth yw un o amcanion mawr yr oedfa nos? Wel, ambell i ateb dy fi, sut oedd yr oedfa nos mynd i fod yn wahanol i'r oedfa bore,
yn dilyn yr ysgol Sul ac yn y blaen. A dde'n gwrando yn asted a wedodd, wel, y prif amcan sydd y fi wrth fynd i'r pwlpit, oed fy'r nos, a fi'n disgwyl mas a fi'n dweud, mae rhaid cadw nhw ar ddyn. Mae rhaid i cadw nhw ar ddi hun. Felly, helpu chi ar ddechrau'r oedfa, newch chi droi gyda fi i Salm 96. Fydde'n ymddangos ar y sgrin. Ydy? Da iawn, rhywun arall ddim yn anghofio. Mae'n salm o fawl ac yn arbennig yn salm o fawl fel i ni'n dyrchafu Duw a fyddwch chi'n sylwi ymysg y cenhedloedd, y bobloedd, nid just yn Israel. Felly, gadewch i ni ddarllen gair Duw gyda'n gilydd, canwch i'r arglwydd gan newydd, canwch i'r arglwydd yr holl ddeiar, canwch i'r arglwydd bendithiwch ei enw, cyhoeddwch y iachawdwriaeth o ddydd i ddydd. Dywedwch am ei ogoniant ymysg y bobloedd, ac am ei ryfeddodau ymysg yr holl genhedloedd. Oherwydd mawr yw'r arglwydd a theilwng iawn o fawl, yma yw ofni'n fwy na'r holl ddiwiau. Ei lunod yw holl ddiwiau'r bobloedd, ond yr arglwydd a wnaeth y nefoedd. Y mae anrhydedd a mawredd o'i flaen, nerth a gogoniant yn ei gysegur. Rowch i'r arglwydd dylwythau'r cenhedloedd. Rowch i'r arglwydd anrhydedd a nerth. Rowch i'r arglwydd anrhydedd ei enw. Dygwch offrwm a dewch i'w gynteddoedd. Ymgrymwch i'r arglwydd yn ysblander ei sancteiddrwydd. Crynwch o'i flaen yr holl ddeiar. Dywedwch ymlith y cenhedloedd, y mae'r arglwydd yn frenin. Yn wir, y mae'r byd yn sicr ac nis symudur. Bydd ef yn barnu'r bobloedd yn uniawn. Bydded y nefoedd yn llawen a gorfoledded y ddeiar. Ried y môr a'r cyfan sydd ynddo. Llawenyched y maes a phopeth sydd ynddo. Yna bydd holl brennau'r goedwig yn canu'n llawen o flaen yr arglwydd, oherwydd y mae'n dod. Oherwydd y mae'n dod i farnu'r ddeiar, bydd yn barnu'r byd a chyfiawnder a'r bobloedd a'i wirionedd. Amen. Wel, os yw'r coed yn cael canu, i ni'n cael canu ac i ni'n mynd i canu gosodiad gwyn ap gwilym. Os nad yw'r llyfr yma gyda chi, mae yna rai fan hyn, gobeithio bod mwy yn y capel, neu ewch allan i brynu un, weles i un ddoe o dan 5 punt yn siop lyfrau Rhyth. Maen nhw'n wych, gallwch chi canu pob salm sydd yn y Beibl. Salm 96, fe godwn ni i ganu, cenwch, newydd gan i'r arglwydd.
Efengyl Matthew a'r benod ola yn Matthew 28, penod 28. Mae'n Sul y Pentecost, a ni'n cofio hynny y bore yma, ac mae'r gair yma yn atgoffa ni, mae'r Sul, mae Iesu Grist yn rhoi stamp bythol ar y diwrnod, Sul cyntaf yr wythnos. Ar ôl y saboth a dydd cyntaf yr wythnos, ar wawrio, daeth Mair Magdalen a'r fair arall i edrych ar y bedd, a bu daeargryn mawr. Daeth angel yr arglwydd i lawr o'r nef ac aeth at y maen a'i dreiglo i ffwrdd ac eistedd arno. Ac oedd ei wedd fel mellten a'i wisg yn wyn fel eira. Yn ei dychryn o'i weld, crynodd y gwarchodwyr ac aethant fel rai marw. Ond llefarodd yr angel wrth y gwragedd, peidiwch wi ag ofni, meddai. Gwn mae ceisio Iesu a groeshoeliwyd yr ydych. Nid yw ef yma, oherwydd y mae wedi ei gyfodi, fel y dywedodd y byddai. Dewch i weld y man lle y bu'n gorwedd. Ac yna ewch ar frys i ddweud wrth ei ddisgyblion, y mae wedi ei gyfodi oddi wrth y meirw, ac yn awr y mae mynd o'ch blaen chwi i Galilea, yno y gwelwch ef. Dyma fy neges i chwi. Aethant ymaith ar frys oddi wrth y bedd, mewn ofn a llawenydd mawr, a redeg i ddweud wrth y disgyblion. A dyma'r Iesu'n cyfarfod y hwy a dweud, henffych well. Aethant ato a gafael yn ei draed a'i addoli. Yna meddai'r Iesu wrthynt, peidiwch a gofni, ewch a dywedwch wrth ymrodyr am fynd i Galilea ac yno fe'n gwelant i. Tra roedd y gwragedd ar ei ffordd, dyma rai o'r gwarchodlu yn mynd i'r ddinas ac yn dweud wrth y prif offeiriaid dyma'r holl bethau a ddigwyddodd. Ac wedi iddynt ymgynnull gyda'r heniriaid ac ymgynghori, roesant swm sylweddol o arian i'r milwyr gan ddweud wrthynt, dwedwch fod ei ddisgyblion ef wedi dod yn y nos a'i ladrata tra oeddech chwi'n cysgu. Ac os daw hyn i glyw yr aglaw, fe'i perswadio ni ef a sicrhau na fydd rhaid i chwi bryderu. Cymerodd y milwyr yr arian a gwneud fel y cawsant ei cyfarwyddo. Taenwyd y stori hon ar led, ymysg yr Iddewon hyd y dydd hwn. Aeth yr un disgybl ar 10 i Galilea, i'r mynydd, lle trefnodd Iesu iddynt fod. A phan welsant ef, a ddolasant ef, bod rai yn amau. Daeth Iesu atynt a llefaru wrthynt, roddwyd i mi, meddai, bob awdurdod yn y nef ac ar y ddeiar. Ewch gan hynny, a gwnewch ddisgyblion o'r holl genhedloedd, gan ei bedyddio hwy yn enw y Tad, y Mab, a'r Ysbryd Glân, a dysgu iddynt gadw yr holl orchmynion a roddais i chwi. Ac yn awr, yrwy fi gyda chwi, yn wastad, hyd ddiwedd amser. Amen. Wel, gadewch i ni gyda'n gilydd cyhoeddi'n llawen. Mae'n Iesu yn fuddigol. A fe godwn ni ar yn traed i wneud hynny yn y gan.
fel wedys i'r bore yma, fi oedd rai ohono ni prynawn ddoe yn oedfa sefydlu, ordeinio sefydlu Nathan Munday, ac Hywel George oedd yn darllen o Maes y Cwmer, ac cyn bod e'n darllen, ac dwi ddim yn cofio yn y darlleniad neu'r weddi, mi ddwedodd rhywbeth hyfryd iawn fod Iesu Grist wedi mynd yn ôl i'r nef. I ni wedi bod yn meddwl am hynny wythnos cyn diwetha gyda Gwydion, wythnos diwetha gyda finne, ac fe agorodd drws a fe adawodd y drws ar agor. Mae'n darlun hyfryd yn dywe. Agorwyd drws ac gas y drws i adael ar agor mwyn i ni cael mynd a dod, ac yn arbennig nawr, tra bod ni ar y ddaear, mynd a dod i ni i'r nef mewn gweddi. Gadewch i ni weddio. I ni yn diolch i ti o arglwydd ein Duw bod ni'n gallu esgyn yn awr mewn ffydd yn yr ysbryd i gynteddoedd y nef ei hun, a dy gyfar di brenin yr hollfyd, a'r arglwydd Iesu Grist, arglwydd yr eglwys. Allwn ni dy gyfar di'n dad, ac yn wir mae'r ysgrythyr yn caniatáu i ni alw yr arglwydd Iesu y brawd hynaf. I ni'n diolch am y cysylltiadau teuluol sydd yma gyda ni ar y ddaear. Wyt ti'n melysu yn taith a'n cerddediad ni trwy gymdeithas, teuluoedd a ffrindiau Cristnogol. Ond o mor felys yw y gymdeithas sydd gyda ni, gyda'r tad a chydau fab, yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n diolch heno fel i ni wedi darllen a chanu. Mae yn brawd hynaf wedi esgyn, wedi i ddyrchafu yn fuddigoliaethus. Yn fuddigoliaethus dros angau y bedd, yn fuddigoliaethus dros holl bwerau'r tywyllwch. Mae e'n goncwyrwr, ac i ni'n cael profi o ffrwyth y concro a'r fuddigoliaeth yna, hyd yn oed yma ar y ddaear. I ni'n fwy na choncwerwyr, nid yn y nerth yn hunain, ond i ni'n fwy na choncwerwyr trwy'r hwn a'n carodd ni. Ac i ni yn diolch am y cariad sy'n cynnal ac yn nerthu. I ni'n diolch o arglwydd am y gras sydd yn dod yn gyfamserol. O arglwydd i ni'n diolch ym mhob achlysur, ym mhob adfyd ac ym mhob llawenydd y mae dy ras ni i'w ganfod yn Iesu Grist. I ni'n diolch am y gras helaethach, gras ar ben gras wyt ti'n roi i ni. A ni'n haeddu dim, ond i ni'n cael popeth yng ngras ein harglwydd Iesu Grist. Ac i ni'n gweddio heno y bydd yn profiad ni o ras ein harglwydd Iesu yn real, wrth i ni eistedd o arglwydd tu fewn i'r muriau yma. A chael ysbaid o bethau'r byd fydd yn denu ac yn mynnu'n sylw ni yn ystod yr wythnos y ddaw, yn bod ni ar ddechrau'r wythnos, dydd Sul, dydd cyntaf yr wythnos, yn cael oedi fel petai, oedi ymresynoldeb yr arglwydd Iesu. Bydd y di o arglwydd Iesu yn dod i fewn i'n plith ni, trwy'r ysbryd, trwy'r gair, yn cynhesu calonnau all fod mor oer ac weithiau mor galed arglwydd, calonnau sydd â thueddiad i grwydro fan hyn a fan draw. O arglwydd, cymer heno ein serchiadau, cymer ein calonnau ni. A'n meddyliau ni o arglwydd, mae'n meddyliau ni'n crwydro. I ni'n gweddio y byddwn ni fel petai yn cael yn amgylchynu heno gen i ti, yn meddyliau ni, yn calonnau ni, yn serchiadau ni. Ac yn yr wythnos sydd i ddod, yn gwasanaeth ni, yn gwasanaeth ni gartref ar yr aelwyd, yn gwasanaeth ni ymysg cymdogion, gwasanaeth o arglwydd i rai sydd yn mynd yn ôl i'r ysgol. Ni'n gweddio eto am rai sydd yn gwynebu cyfnod o aroliadau yn yr ysgol a rai eraill yn y coleg. O arglwydd bydd yn agos atynt. A gad iddyn nhw weld fod gwersi a hyd yn oed aroliadau yn gallu cael ei
gyflawni dy ogoniant di, bod ni'n gwneud y gorau i ti o arglwydd. Ac bod yn gorau ni'n ddim, i ni'n gallu dy blesio di, i ni'n gallu dod â bodlonrwydd i ti yn y ffordd i ni'n ymagweddu, helpa ni o arglwydd ym mhob maes o'n bywyd ni. I ni'n meddwl eto o arglwydd am rai yn cymdeithas ni sydd yn gofalu am rai yn y cartrefi. I ni'n meddwl am y cartref, mae rai o'r eglwys wedi bod ynddo'r prynhawn yma, ac i ni'n gweddio y bydd sŵn y gan a'r mawl wedi bod yn fendith ac yn dystiolaeth. Bydd gyda'r gofalwyr, y staff yn y cartref ac yn cartrefi eraill. Bydd gyda meddygon a nyrsys ac rai eraill sy'n gweithio yn ysbytau'r ddinas yma. I ni'n gweddio ti fod o arglwydd gyda'r eraill sydd yn gweithio o arglwydd y myd ac y maes llywodraeth leol a'r Senedd Cenedlaethol sydd yma. I ni'n digon parod i bwyntio bus, ond i ni yn gwybod fod yna Cristnogion o arglwydd, ac i ni'n gweddio y bydd y Cristnogion yn halen ac yn oleuni, ac y bydd rai eraill yn gweld gwahaniaeth yn y cariad, y cwrteisi, y gofal, y tirioneb mewn byd sy'n gallu bod yn galed ac yn gras iawn. O arglwydd, llwydda dy waith, i ni yma ar ddydd y Pentecost, i ni wedi darllen am y cenhedloedd, i ni'n gweddio am yn cenedl ni o arglwydd, o fôn i fynwy, ac o arglwydd, pob rhan arall o'n glad ni, canoldir a'r dehaidir yma o arglwydd, i ni'n gweddio ti bod yn drigarog, llwydda waith dyweision. I ni'n diolch am gael cwmni hywel heno, ac i ni'n diolch am ei ffyddlondeb yn Sir Fôn dros degawdau, ac i ni'n gweddio bydde di'n cynnal y gwaith yn Cildwrn, ac y bydde di'n defnyddio tystiolaeth yr eglwys i gyrraedd pob rhan o'r ynys, ac o arglwydd bydd na glod a mawl i ti ar yr ynys trwy weinidogaeth yr eglwys a'n brawd. I ni'n gweddio o arglwydd am eraill. I ni wedi sôn o arglwydd am Nathan Monday, i ni'n meddwl am Wyn, i ni'n meddwl am Andy Christophidis, i ni'n meddwl am eglwysu'r ddinas, ac o arglwydd allan tuag at y fro ac ardaloedd eraill, o arglwydd llwydda dy waith yn plith ni y dyddiau yma. I ni yn gweddio eto dros rai sy'n methu a bod yn bresennol oherwydd afiechyd neu oherwydd gwendid, henaint, corff neu meddwl o arglwydd. I ni'n gweddio drosdynt. Os ydyn nhw'n gallu cysylltu ar oedfa neu gyda gamweliadau Cristnogion eraill, y bydd ydy'n fendith iddyn nhw. I ni'n diolch am yr ymadrodd yna, rwy ti'n gallu bod yn gyseg yr bach ar aelwydydd y saint, ac i ni'n gweddio o arglwydd y bydd ydy'n bendithio y rai hynny sydd yn methu dod i foddion gras cyhoeddus. I ni'n gweddio am gweddill o weithgarwch wythnos yr eglwys. I ni'n diolch i ti fod Rhys Roberts yn nawr yn cynrychioli Cymru gyda'r Institut Cristnogol, ac i ni'n diolch am ei gwaith nhw o arglwydd yn hyfforddi, yn gwneud ni yn ymwybodol o arglwydd, o ddeddfe ac o dueddiadau ac o pethau sydd yn digwydd yn y byd addysg, byd gwleidyddiaeth, byd yn cymdeithas ni, ac o arglwydd ar bob lefel, i ni gael gweddio, ac eto yr her i fod yn halen o arglwydd, yn halen ac yn oleuni, lle wyt ti di'n gosod ni. Bydd gyda ni felly wrth ni ystyried y ffyrdd gwahanol allwn ni ymwneud trwy weddi, trwy cyfrannu, trwy lythyru, ac o arglwydd trwy defnyddio yn llais a'n presenoldeb yn enw yr arglwydd Iesu. Felly clyw ein gweddiau ni o arglwydd. Madde i ni eto pob pechod a bai. Mawr o arglwydd yw ein pechod, ond o ni'n diolch fod y drigaredd di'n fwy. Amen.
Wel, mae'n hyfryd cael pwyso yn diwe ar freichiau'n gilydd weithiau. Mae yna adnod yn dos bod ni wedi gynnal breichiau'n gilydd. Ond neges hyfryd yr emyn yma yw rod y bwys ar freichiau yr Iesu. Ar addewid, feth gynnal ymlaen. Godwn ni i ganu. Wel, i'n ddiolchgar am y profiad o bregethu yma am 2 wythnos ar ei hyd, total indulgence yn yr emynau. Ac tra fyddai, mae hwnnw yn ffefryn. Allen ni fod yn cynhadledd Silgwyn Bethany. A byddai honna yn brigo, fel oedd y casgliad yma rownd, dwi'n ni'n cael canu, ac mae yna neges hyfryd yn y fan yna. Roedd 'na wraig yn y capel yn Malpas Road gyda ni'n aelod, ac mi ddaeth hi'n athro yr adran opthamegol llyged. Hi oedd y proff yma yng Nghaerdydd, a fi ys i digon twp i ofyn iddi ryw ddwyrnod gyda'r trafferthion llyged i fi'n cael, pa mor bell mae'r llygad ddynol yn gallu gweld? Ac o'n i mewn cwrdd nos, a mae'n dweud, come out, dych mas fan hyn. Mae yna leiad, ti'n gweld y lleiad? Ydw, yna fe. Dyna pa mor bell, dyna'r posibiliadau y llygad ddynol. Ac wrth gwrs, gyda help
y telesgop neu'r sbienddrych, mi allwn ni weld pethau mwy. A'r cwestiwn sy'n gen i heno yw pa mor bell i chi'n gallu gweld fel Cristion, neu beth yw hyd a lled eich gweledigaeth Crisnogol chi? Beth yw'r freuddwyd mawr? Pobl ifanc, mae rai ohonoch chi ar dechrau'ch bywyd, beth yw'r freuddwyd mawr? Rai ohonoch chi yn hŷn, ac wedyn ni, allwch chi ddal i freuddwydio o'r gader esmwyth yn le bynnag ych chi'n byw, allwch chi fynd yn bell. Allwch chi fynd yn bell. Mae'r arglwydd Iesu ar ddiwedd ei yrfa yn rhoi gweledigaeth mawr i'r disgyblion. I ni wedi bod yn llyfr yr actau am y syliau diwetha, a dyma'r geiriau yn actau 1 ar 8 adnod. Fe dderbyniwch nerth wedi i'r ysbryd glân ddod arnoch. A dyma oedd y neges bore yma. Nerth y Pentecost a neges y Pentecost. Ond beth yw pwynt cael y nerth yma? Wel, mae Iesu Grist yn dweud wrth y disgyblion, mae nid nerth i segira, nid nerth i amorffws sydd gyda nhw. Byddwch yn dystion i mi. Byddwch yn dystion i mi yn Jerusalem. Hynny yw, le i chi nawr? Byddwch chi'n dystion. Ac yn holl Judea, mae'n ymestyn y weledigaeth. Ac wedyn ni, Samaria. Pobl od yn byw yn Samaria. Weithiau, yna bobl drwg yn Samaria. Ond i chi fod i fynd i Samaria. Ond os dim stop arni fyna. Hyd eithaf y ddeiar. Hyd eithaf y ddeiar. Eisiau chi fod yn dystion i mi. Welson ni'r bore yma bod Pedr wedi dechrau yn Jerusalem. A betai ni'n aros yn llyfr yr actau, byddwn ni'n gweld fod y gair yn mynd ar led i Judea, i Samaria, a trwy llawer dull a ffordd a modd i Ethiopia. Ac wedyn ni, mae Paul yn cyrraedd prif ddinas, nid yn unig gwlad, ond ymerodraeth, yr ymerodraeth fawr Rufeinig. Felly mae yna peth llwyddiant, yn wir llwyddiant ysgubol yn y cyfnod. Mae yna peth gwireddu o freuddwyd ac o weledigaeth Iesu Grist yn cael i gyflawni. Felly ni'n edrych heno ar y comisiwn yma. Mae i weld, fel wedys i, yn actau 1:8, mae yna adlais o Luc. Mae Luc yn gorffen pennod 24. Fel hyn y mae'n ysgrifenedig fod y Meseia i ddioddef, i atgyfodi oddi wrth y maerw ar y trydydd dydd. A bod ni, mae'n naid bod edifeirwch yn foddion maddeuant pechodau i'w gyhoeddi yn ei enw ef i'r holl genhedloedd. Yr holl genhedloedd, pob un ohonyn nhw, gan dechrau yn Jerusalem. Mae'r comisiwn yn Efengil Ioan yn fwy cryno, yn wir brawddeg. Fel y mae'r tad wedi fy anfon i, hwnna'n Efengil yn dweud, mae'r tad wedi danfon y mab. A mae hwnna i fod yn fodel i chi, meddai Iesu Grist. Fel y mae'r tad wedi fy anfon i, yr wyf fi hefyd yn eich anfon chwi. Felly pobl sy'n cael ei danfon yw'r disgyblion. Wel, rwy am ddod heno i ffurf y comisiwn i ni'n gweld yn Matthew. Mae Matthew yn rhoi'r comisiwn yma. Mae'n cael ei alw yn gomisiwn mawr. A mae yn fawr. Mae'n fawr o ran sylwedd. Mae'n fawr yn y goblygiadau. Mae Crist yn gosod yn y fan hyn. A mae yna dair peth dwi eisiau nodi. Yn gyntaf, awdurdod Crist yn y comisiwn, wrth roi'r comisiwn, awdurdod Crist. Ac wedyn ni anogaeth Iesu Grist yn y comisiwn, ac wedyn ni addewid. Awdurdod, anogaeth, addewid. Awdurdod yr Iesu.
Dyma'r arglwydd Iesu yn mynd nôl yn nhw. Mae'r darlun yn hyfryd yn diwedd sy'ch chi'n edrych ar yr efengylau yn ei cyfanrwydd. Mae'r darlun yn hyfryd. Mae'n mynd yn ôl â nhw i ardaloedd Galilea. Dyna le ddechreuodd y cyfan i nifer ohonyn nhw. Chi'n cofio o gwmpas llyn Galilea fe alwodd yr arglwydd Iesu Grist rai o'r disgyblion. Ac o gylch llyn Galilea yn y pentrefi cyfagos lle oedd eu teuluoedd nhw, lle oedd eu gwaith nhw, dyma Iesu Grist yn ei galw nhw. Dewch ata fi, mae'n galw nhw ato fe, a maen nhw'n dod. Ac wedyn ni, 3 blynedd mwyaf cyffroes, hapus, cynhyrfus, ofnus, popeth yn y mix o'i bywydau nhw. Dilyn y Iesu, antur fawr. Ac yn fwy diweddar, diwedd y 3 blynedd, mae yna digwyddiadau erchyll. Mae y gwadu, y brydychu, y groes, yr atgyfodiad, yr ysgyniad ar fi'n digwydd. Ond sylwch ar pa mor benodol yw Matthew. Maen nhw yna, rai ohonyn nhw'n addoli. Glywson ni am hynny gyda Gwydion yn do. Mae ar fi'n mynd yn ôl i'r nef ac maen nhw'n addoli ac maen nhw'n llawenhau ac yn bendithio. Ond y reality mae Matthew yn cofio, ac yn y marn ni, Matthew y disgybl nath ysgrifennu yr efengyl yma, mae'n dweud bod rai yn amau. A dwi ddim yn gwybod amdano chi, ond pan rwy'n darllen detail bach fyna yn y gair, fi'n meddwl yn hynna'n, that's me, na fi. Mae yna amheuaeth. Mae Iesu Grist ar fi'n fynd yn ôl i'r nef. Maen nhw wedi cael perthynas corfforol, gweledol, daearyddol gyda Iesu Grist. Ond nawr mae'n ei gadael nhw. Ac oes, mae'n alywynydd, mae'n addoli, mae'n afendydd, ond weithiau mae rhywbeth arall yn y mix. Mae rhywbeth arall yn y cynnwys yr enaid. A hynny fan hyn yw ofn. Mae nhw'n addoli, siwr o fod. Mae wedi bod ar y groes. Ni wedi cael yr hanes heno. Mae wedi concro y bedd. Mae'r bedd yn wag. Mae'n fyw. Mae yna lawenydd. Wel, o le mae'r amheuaeth yma'n dod? Gwestiwn gobeithio fydd yn gymorth i ni heno, achos nid dim ond fi. Pantycelyn, tor, amheuaeth, sych, digysur, tywyll, dyrys. Yna rhywbeth complex weithiau amdano ni fel saint. Wel, o le mae'n dod? Wel, falle bod Thomas na, a mae Thomas yn cofio o le mae'r amheuaeth yn dod. Mae Thomas yn gwybod rhywbeth am amau y Crist atgyfodedig. Maen nhw ar fi'n cael eu comisiynu wrth gwrs. A felly bod nhw'n sefyll fyna a ryw ymwybyddiaeth o beth sydd yn mynd i ddigwydd. Mae wedi dweithio nhw bod e yn mynd yn ôl i'r nef. Tybed a dyn nhw'n amau eu hunan. Anobeithio. I ni mor wan. I ni mor wan pan bod ti'n agos arglwydd. Pa mor wan fyddwn ni nawr, pa mor ddinerth, pa mor ddigyffro fyddwn ni am y fenter fawr yma, a dwi ti ddim yma. Yr ymdeimlad real yma sy'n dod i bob Cristion o wendid ac anallu. Eisiau chi dystiolaethu yn y coleg, eisiau chi dystiolaethu yn yr ysgol, eisiau chi dystiolaethu wrth eich cymdogion, eisiau chi dystiolaethu wrth yr rhai yn y lle gwaith. A chi'n meddwl amdanyn nhw, ac chi'n meddwl, ofn. Mae ofn yn dod, os i ni'n onest. Yn y cyd-destun yma, cyd-destun union yma, wrth gwrs i ni'n gweld twyll y byd. Mae twyll y byd yn amgylchynu nhw. Dyma beth i chi fod i ddweud am yr atgyfodiad. Mae'r milwyr yn cael ychydig o elw ariannol yn y fan hyn. Ond yn nhw ddweud celwydd. I ni'n byw mewn byd o gelwydd o hyd.
Ac i ni'n mynd i ddod ar gwirionedd i ganol y celwydd yna. A mae'n mynd i gostio. Fi oedd Ceri a finne bore ddo yn bore cenhadol yn Highfields, Africa Inland Mission. Ac roedd esgob yn siarad gyda ni, esgob yn Tanzania. Mae'n esgob dros 109 o eglwysi, a dim ond 40 o weinidogion ficeried sydd yn ei blwyf. Mae blwyf yn fawr. Mae'r eglwysi'n cynyddu. Mae'r eglwysi yn gweld effaith yr efengil a gwaith yr ysbryd glân. Ond mae yna fygythiad o gogledd Tanzania o di y Mwslemiaid. Ac bydd yna nifer o bobl eraill yn siarad o Chad. Ac geswn ni restr ar y bwrdd o'r gwledydd hynny lle mae yna bwysau'n dod i fod yn Gristion mewn gwlad arbennig. Ac mae'r rhain yn gwybod beth yw gyluniaeth, iddewiaeth. Nifer ohono nhw wedi dod, yn wir, jyst pob un ohono nhw wedi dod o gefndir. Ac maen nhw wedi gweld gyluniaeth, yn wir y gyluniaeth yma ddododd Iesu Grist ar y groes. Does dim ryfedd bod rai yn ofni, oes e? Ond, tybed a di'r ofn yn ymwneud gyda'r ffaith yma, mae Iesu Grist yn mynd yn ôl i'r neb. Bydd e ddim gyda ni. Bydd e ddim gyda ni. Bydd e ddim yma. A pa fath o awdurdod sydd gyda ni? Pa hawl sydd gyda ni? Pa hyder ac awdurdod sydd gyda ni i fynd a codi'r yn traed mewn unrhyw sefyllfa i ddweud amdano? Ac dwi'n credu, ac mae'n debyg fod na peth, dwi ddim yn arbenigwr, doeddwn ni byth yn arbenigwr ar y Groeg, ond mae yna peth, medde'r esbonwyr, hawl gyda ni i ddweud hyn, daeth Iesu atynt hwy a llefaru, atynt hwy, y rai oedd yn ofni. Mae rai sy'n llawenhau ac yn bendithio, bydden nhw'n oreit, ond mae yna rai sy'n ofni, at y rai sydd yn ofni. Mae'n dod ac mae'n atgoffa nhw o beth? Beth sydd eisiau i ni atgoffa'n gilydd ohono? Wrth gwynebu beth bydd yn dod yn y comisiwn. Wel, mae eisiau ni gofio fod pob awdurdod roddwyd i mi, meddai Iesu Grist, pob awdurdod yn y nef, ac ar y ddeiar. Pa bynnag ran o'r ddeiar ewch chi iddi, pa bynnag ran o'r ddeiar byddwch chi'n magu eich teuluoedd ac yn sefydlu eich eglwysi, le bynnag maen nhw ar y map, eisiau chi gofio mai fi yw arglwydd y ddeiar i gyd. Mai fi yw arglwydd y nefoedd, nef a deiar yn ei law. Wel, fe welson ni hwn yn do. Yn credu mai Sul diwetha bod Iesu Grist yn cael ei ddyrchafu. Hwn a gafodd ei ddarostwng, a tra dyrchafodd Duw i'w ddehailaw, a Duw yn cyhoeddi, hwn yw'r arglwydd, hwn yw'r brenin. A nid rhyw dywediad bach hyfryd, mae e, yn dywediad bach hyfryd, mawr diwynyddol, mae'n reality. Lle bynnag i chi'n byw, le bynnag i chi'n gweithio, beth bynnag i chi'n troi'r llaw ato, yn arglwyddiaeth i chi'n cyhoeddi. Fe yw'r arglwydd. Roddwyd i mi bob awdurdod yn y nef ac ar y ddeiar. Mae'r arglwydd Iesu yn llyfr Matthew, y ddegfed bennod, wedi danfon o allan. Eisoes oedd yna genhadaeth i lwythau Israel, ewch at biga y defaid colledig Israel. Mae Iesu Grist yn danfon o allan, ond fan hyn nawr mae'r sgop yn fwy. A mae'n dweud wrthyn nhw, nid yn unig Israel, nid yn unig Jerusalem a Judea, ond Samaria, beth bynnag yw hyd a lled diwiau Samaria, a beth bynnag yw hyd a lled a'i lunod y cenhedloedd. Fi yw'r arglwydd. Mae'r comisiwn yma yn dweithio ni, does dim terfyn ar ei arglwyddiaeth. Ydy mae'r dasg yn enfawr, ond mae arglwyddiaeth ef yn fwy.
Ac felly maen nhw fod I fynd a chyhoeddi yr awdurdod yma. Mae yna adlais. Chi'n meddwl am y ffordd hyfryd mae Christ yn dweud y pethau yma. Roddwyd I mi awdurdod. Wel, beth chi'n gofyn, gan bwy? Gan bwy gest i'r awdurdod? Wel, gadewch I ni fynd I llyfr Daniel. Ac mae yna ddarlun hyfryd yn y fan yna. Mae Daniel, mae'r llen yn cael ei dynnu nôl ar hanes y byd fel petai, ar hanes y brynedigaeth. A mae Daniel yn cael gweld fel oeddwn ni'n edrych yn weledigaethau'r nos, gwelais un fel mab y dyn. Does dim eisiau chi feddwl gormod am y cysylltiad yna, os mab y dyn. Fe weles i'r mab y dyn fydd yn dod, y dyn perffaith, y dyn dduw, y diw ddyn. Fe weles I fe'n dod ar gymylau'r nef, ac fe ddaeth at yr hen ddihennydd llun arbennig o dduw, a chael ei gyflwyno iddo. A beth sy'n digwydd yn y weledigaeth nefol cosmic yma? Roddwyd iddo arglwyddiaeth, gogoniant, brenhiniaeth, ar yr holl bobl, pob cenedl ac iaith, yn ei wasanaethu ef. Y mae ei arglwyddiaeth ef yn dragwyddol, digyfnewid, a'i frenhiniaeth yn un na ddinistrir. Ffordd arall o'i dweud ti, Eseia, y 9fed bennod. Mae mab yn mynd I gael ei eni, babi yn cael ei eni, mab yn cael ei roi, a bydd y llywodraeth ar ei ysgwydd ef. Nag chi'n falch o hynny, fod llywodraeth yr eglwys, ond fod llywodraeth y byd yn y pen draw, ar ei ysgwyddau fe. Ydy ni'n rhyfeddu hynno? Cymrwch cam bach yn ôl yn eich meddwl nawr, gan eich calon, a meddwl, fe sy'n rheoli popeth, fe yw'r arglwydd, roddwyd I mi bob awdurdod yn y nef ac ar y ddeiar. Ac ar sail sicr yr awdurdod yma, mae Iesu Grist yn dweud, ewch. Awdurdod Crist yn ail anogaeth Crist. Yr anogaeth yw I fynd. Ewch, medde'r arglwydd Iesu Grist. Mae'r cynhaiaf yn fawr. Mae'r gweithwyr yn bryn. Deisyfiwch ar arglwydd y cynhaiaf anfon gweithwyr yw gynhaiaf. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn gwybod bod dydd y Pentecost yn dod ac bydd na 3,000. Wel, bydd eisiau rhywun I weithio ymysg y 3,000 yma ac bydd eisiau rai wedyn I fynd ymhellach. Ac mae'r arglwydd Iesu Grist fan hyn yn ei cyfeirio nhw. Ac ych chi'n sylweddoli na fan hyn fod y genhadaeth penodol yn fawr, mae'n gomisiwn sydd yn rhoi tasg enfawr i'r 12 dyn yma. Ewch at yr holl genhedloedd. A pan ych chi'n clywed y gair cenhedloedd, os na... O na, mwyn cadw chi ar ddyn hefyd. Sym eisiau chi fynd i'r ysgol Sul. Clywch yn canu, cenhedloedd! O'n I ddewedodd Duw wrth Abram yn llyfr Genesis bod sgôp y fendith, I deulu Abram, ond bod y fendith yn bell gyrhaeddol. Yno ti bendithyr holl dylwythau'r ddeiar. Dyma'r cloch yn canu. Cloch yr Efengil. Fydd y fendith yn ymledu. Mae Duw yn mynd I gyfamod ag Abram. A swm a sylwedd y cyfamod hwnnw, bendith I ti, ond bendith fydd yn ymledu i'r holl genhedloedd. Wedyn ni, chi'n clywed y cloch eto. Dafydd Solomon yn cael dathlu'r ffaith. I ni'n bobl y cyfamod. Ac mae'r cyfamod hwnnw yn gyfamod tragwyddol. Ac mae pob peth sy'n perthyn i'r cyfamod yma yn mynd I gyffwrdd a'r lle yma, a'r lle arall.
y cyfandir yma, y cyfandir arall, y wlad yma, yr ynys yma, pellafoedd, y ddeiar. O bob man i bob man. Dyna pam ddarllenon ni Psalm 96. Roedd Dafydd yn dathlu'r ffaith. Dywedwch am ei ogoniant, le, ymysg y bobloedd, nid jyst yn Israel, nid jyst yn y deml, ond ymysg y bobloedd, ac am ei ryfeddodau. Le, ymysg yr holl genhedloedd. Canu'r cloch yma eto, genhedloedd. Rowch i'r arglwydd, dylwythau'r cenhedloedd. Rowch i'r arglwydd yn rydydd yn lerth. Dywedwch ymysg y cenhedloedd. Mae'r arglwydd yn frenin. Yn wir, y mae'r byd yn sicr, ni symudir, bydd ef yn barnu'r bobloedd yn union. Ac wedyn erbyn i ni gyrraedd y proffwydi mawr, Eseia yn arbennig, mae'r anogaeth yma eto. I ni'n clywed yn Iesu Grist, ond mae'r adlais yma o'r Hen Testament, lle mae yna ddarlun hyfryd, can di y wraig ddi blant na chafodd esgor, dyro gan bloeddia gani, ti na phrofais dwewyr esgor, oherwydd mae dy blant, mae plant y wraig a dawyd yn llio socach na phlant y wraig briod. Wyni dyma'r gair mawr. Y gair mawr fi oedd yn destun, os ych chi'n cofio, i William Carey o sefydlu y gwaith cenhadol yn ei ddi-ddef. Helaetha faint dy babell, estyn allan, lenni dy drigfannau, gollwng y raffau allan i'r pen, a sicrha'r hoelion. Oherwydd bydde di'n ymestyn i'r dde i'r chwith, bydd dy had yn disodli'r cenhedloedd, ac yn cyfaneddu dinasoedd anreithiedig. Cod, llewyrcha, o ferch Jerusalem. Daeth dy oleini, llewyrchodd gogoniant yr arglwydd. Bydd y tywyllwch yn gorchuddio'r ddeiar a'r fagddu dros y bobloedd. Ond bydd yr arglwydd yn codi ac yn llewyrchu arnat. Gwelir dy ogoniant i ymysg y cenhedloedd, brenhinoedd a ddaw at ddisgleirdeb dy wawr. Chi'n troi i ddiwedd y Beibl, a beth sydd yn digwydd yn datguddiad, beth sy'n digwydd yn y nef, yn awr, yn y nef, heb i'r byd i wybod dim, mae'n anweledig i'r byd, ond gyda llyged ffydd, ni'n gweld, mae'r llen yn cael ei dynnu nôl, ac ni'n gweld, maen nhw'n dod. Dyma nhw'n dod. O'r Affrig fawr, o'r India, o China, o Asia, o Sir Fôn, o Gaerdydd. Rhai sydd eisoes wedi cael ei gasglu, rhai ar gyfandir Ewrop, yr rhai Cristnogion sydd wedi marw yn y ryfeloedd yn Gaza ac yn yr Ucrain. Maen nhw'n cael eu casglu at ei gilydd. Un côr mawr. Well na Steddfod Llangollen. Maen nhw gyd yna. Ac maen nhw gyd yna gyda'i gilydd yn canmol yr oen o bob iaith, bob cenedl, bob llwyth. Wel, fan hyn mae Iesu Grist yn dweud nawr ewch. A diolch byth bod nhw wedi bod yn ifydd a mynd. Dath rhywun a ryw rai i Gymru, dath rhywun a ryw rai i'ch bywyd chi, cenhadon yr Efengil. Mae'r anogaeth yma. A'r anogaeth nid i fod yn ddisgyblion 5 munud. Chi'n sôn yn y fan hyn, ewch a gwnewch disgyblion. Yn y Saesneg mae'r ymadrodd not just converts, disciples, i chi eisiau disgyblion. I chi meddwl am yr hir dymor. A mae rhaid chi ddysgu nhw. Pan ddew nhw, beth ych chi'n mynd i wneud nhw? Wel, dysgwch nhw. Beth ych chi'n mynd i ddysgu nhw? Wel, yr holl bethau a ddysgais i chwi. A mi allwch chi ddysgu nhw yn gyntaf bod rhaid nhw gyffesu. Cyffesu trwy fudydd gyhoeddus. Bedyddiwch nhw. Yn enw'r tad y mab a'r ysbryd glân. Y rai sy'n cyffesu, y rai sy'n credu. Maen nhw fod i sefyll yn gyhoeddus a dweud bod nhw wedi dod at yr arglwydd. Wel, fel rwy'n dweud, mae'r anogaeth yn fawr. Le ni'n dechrau? Le ni'n dechrau? Petai George Verwer, yr un ddechreuodd Operation World, yn cerdded mewn i'r capel yma, bydde fe'n cael siom. A fi'n gwybod mae nid ni sy'n bu ar y deilad, ond falle allwn ni ofyn y cwestiwn i'r presbyteried, tra bod ni yma, please,
falle bod, dwi ddim di bod siar cefn mewn lot o lefydd, bydde George Ver yn dweud, mae rhywbeth ar goll yma. Chi'n gwybod beth sy'n ar goll? Map o'r byd. Mae eisiau map o'r byd ar y wal. A mae eisiau chi nodi y bobl. Mae wedi cael ei nodi yn y cyhoeddiadau heno. Ewch i Slofenia. A mi roi oedd un o Merched yr Adams ys i law lan. A i fyna. Ewch i fan hyn, nath Heledd Job roi llaw lan. Ewch i fan hyn, Gethin Jones o'r Heath, mae yn Ffranc. Ac eraill, ac eraill. Mae yna rai wedi mynd. Wel, bydde George Verwer yn dweud, mae un cam, dodwch y map ar y wal, fel bod chi'n cofio hyd a lled eich gweinidogaeth chi. Wen i allwch chi gael map arall ar y wal. Fe ddigwyddodd hwnna yn Malpas, geson ni assistant, oedd yn llawer mwy brwdfrydig a meddylgar a creadigol na fi. Geson ni beth alwon i'r Malpas Mile. A na le oedd map o Malpas. Wel, fyna benderfynodd John Pugh ar y Forward Movement, mudiad ymosodol, oedd eisiau capel yn Malpas, yna ddim tŷ yng ngolwg y lle. Mae yna Forward Movement yn yr Heath, Eglwys Efengelaidd yr Heath, ac rai eraill ar draws y ddinas yma. Ac oedden nhw'n benodol. Rwch map o'ch ardal chi. Nawr, yn baich ni, siwr o fod yw, mae yn y blurb, os dwi'n cofio, mae ar y blurb yn ar y safle we, Cymru Cymraeg Caerdydd. Dyma ystyr yn bodolaeth ni. I ni ddim yma i ganu yn gilydd yn unig ac i mwynhau cymdeithas gyda'n gilydd. Ni'n cael yn atgoffa fan hyn, ewch i Gymru Cymraeg Caerdydd. Le ma nhw? Wel, maen nhw yn yr ysgolion. Mae rai nhw yn y colegau. Mae rai o'n nhw mewn swyddfaidd. Mae rai ohono nhw yn Merched y Wawr, I suppose. Maen nhw yna. Sut ych chi'n mynd? Pwy sy'n eistedd lawr ac yn llunio a helpu ni i weld? Sut i ni'n mynd? Ewch at Gymru Cymraeg Caerdydd. Mae yna grŵp yng Nghymru ar hyn o bryd yn does, 100 i Gymru. Ac mae gweledigaeth gyda nhw. Ni eisiau gweld eglwysi newydd. Mae'r eglwysi traddodiadol wedi cael. Ni'n parchu tystiolaeth nhw yn y gorffennol. Ond mae yna ddirywiad wedi bod. A mae yna gau wedi bod. Ac mae yna gefni mawr wedi bod. Ond sut i ni'n mynd? Sut i ni'n mynd i fynd i blannu eglwys fan hyn, fan draw? A mae yna rai wrthi'n gwneud hynny. Wedi mynd o eglwysi eraill i blannu eglwysi. Ewch allan. Yn rhaid i ni, fel yng ngeiriau Iesu Grist, codwch ar llyged, gwelwch y cynhaiaf. Mae'n amser. Gwaith. Ewch. Mae'n byd ni yn dechrau fan hyn. Cymrwch un cam, meddai un o'r esbonwyr, cymrwch un cam, go, ewch, un cam i'r cymdogaeth, un cam yn eich ysgol, un cam ar y stryd, un cam tuag at eich cymdogion, un cam tuag at eich cydweithwyr, ond ewch. Mae'r baich a bwrdwn y comisiwn mawr yma gan yr arglwydd Iesu Grist. A wedyn ni, pob gwlad, pob cyfandir, ewch. Mynwch diddordeb, prynwch ryw lyfryn sy'n helpu chi weld sut mae arni ar Gristnogion yn y wlad yma ac yn y wlad arall. Mae yna restr yn does gan rai cwmnïau cenhadol yn arbennig y rai sy'n dweithio ni le mae'n anodd, le mae yna eglwys sydd yn cael ei erlyn. Wel, ewch. Wel, diolch beth bod yr arglwydd Iesu Grist yn dweithio chi, cyn bod chi'n mynd, cofiwch hyn, i chi ddim yn mynd wrth eich hunan. Mae'r comisiwn yn fawr ac yn eang, ond dyma'r geiriau ola yr arglwydd Iesu Grist. Ac yn awr, y funud yma, yn awr, rwyf i gyda chwi yn wastad hyd ddiwedd y byd. Mae yna adlais arall yn does o gyfamod yn y fan hyn. Mae Moses yn cael clywed y geiriau cysurlawn yma. Bydd yn gryf, bydd yn ddewr, paid ei hofni, na dychryn ragddynt oherwydd bydd yr arglwydd, teitl y cyfamod, Duw cyfamod, bydd Jehova dy Dduw yn mynd gyda thi. Ni fydd yn dy adael nac yn cefnu arnat. Dwi'n ddarlun hyfryd. Bydd e'n agos at ti.
bob amser. Mae Abraham, Isaac a Jacob yn cael clywed, wele a rwy fi gyda thi a chadwaf di, ble bynnag yr ai. A dofath i nôl i'r wlad hon oherwydd nith a dawaf nes i mi wneud yr hyn a ddywedais. Joshua, onid wyf wedi gorchymyn i ti, bydd yn gryf a dewr, paid ag arswydo na dychryn, oherwydd y rwy fi yr arglwydd y ddiw gyda thi. Wel, mae'r arglwydd Iesu Grist fan hyn fel y pen cyfamodwr yn dweud wrth y cynulliad bach yma, fy mraidd bychain, byddwch chi byth wrth eich hunain. Byddai wastad gyda chi. Chi'n cofio Dafydd yn y salm fawr. I mi gerdded trwy ddyffryn tywyll di, nid ofnaf niwed oherwydd y rwy ti gyda mi. Yn y mannau mwyaf tywyll, fyddai gyda thi, a thwialen y ffon yn fy ngysuro. Wedi ni'r addewid hyfryd i Eseia, paid ag ofni, a rwy fi gyda thi, paid a dychryn, my fi yw dy ddiw. Cryfhaf di, ath nerthu, cynhaliaf di, a llaw dde orffygol. Canes a rwy fi yr arglwydd dy ddiw, sy'n gafael yn dy law dde. Pa mor agos ych chi'n gorfod bod, fel bod rhywun yn gafael yn eich llaw de chi. Eitha agos. Beth bynnag yw'r stretch, mae eisiau bod yn agos. Byddai'n gafel yn dy law dde ac yn dweud wrthyt, paid ag ofni rwy yma i dy gynor thwyo di. Pan o'n i'n canu hyn o pwyso ar dy fraich, eto, pa mor agos mae'r fraich yn gorfod bod i bwyso ar braich? Eitha agos. Felly, dyma pa mor agos mae Crist yn addo bod addewid Crist, awdurdod Crist, anogaeth Crist, addewid Crist, a sylwch hyd y diwedd. Mae yna ddiwedd mewn golwg. Mae yna ben draw i'r cynhaiaf ac i'r gwaith mawr. A fyddai gyda chi hyd y diwedd. A pan bydd y diwedd yn dod, wel, fydd Emmanuel. Dyma fel ddechreuodd Efengyl Matthew. Mae mab wedi cael ei eni, Emmanuel, Duw gyda ni. Mae Matthew yn gorffen, Duw yng Nghrist gyda ni, pob amser. Amen. Arglwydd, i ni'n gwyddio am ymwybyddiaeth o dy bresenoldeb di yn awr. Wrth i ni fynd i'n cartrefi, wrth i ni fynd le bynnag yr wyt ti wedi yn galw ni i fod mewn dyletswydd ac mewn gwaith yn ystod yr wythnos, y byddi di gyda ni. Byddi di mor agos ar llaw dde. Byddi di mor agos ar braich yna, all fod yn gymorth i ni, cymorth i'n gilydd, ac i ni'n diolch o arglwydd, dy fod ti'n agos bob amser, hyd ddiwedd amser. Amen. Wel, y weledigaeth fawr 33 yn yr atodiad yn sôn am y ceidwad yn agos, yn fyw ac yn danfon ni i'r byd ac un dydd yn dod yn ôl. 33. Lawr
clywes i am weinidog unwaith yn gofyn i'r gynulleidfa i wynebu y drysau. Sym eisiau chi wneud, ond mae'r darlun yn un hyfryd, achos ewch. I chi mynd mas nawr, ewch. Yng ngras ein harglwydd Iesu Grist ac ynghariad Duw y Tad a chymdeithas yr ysbryd glân. Ewch, nes iddo ddod eto un casglu mwyn ei ogoniant a'i anrydedd. Amen.